Mae'r berniad wedi tynnu'r gwartheg i fewn. Mae yna 5 ohonyn nhw. Brown's Hoist yn y top draw co, nesa ati mae'r Birgor. Wedyn mae'r Jersey, wedyn mae'r Ercher a wedyn mae'r Holstein. Ac mae'n cered, yn fel mae Tom wedi gweithio ni yn gynharach, yn un o brif y feirniad y wlad yn dweud. Mae'n gwybod i waith a mae'n edrych yn rhaid cysyrus. Mae Biches eitha ni fer istigau, ond Biches ymryd yn dod o Swydd Efrog. Beirniad yw cael ECD beirniadu bellach yr sioe mawr i gyd y brydau mewn. Mae'n dod, mae eisiau microfon, mae e wedi'i wneud i feddwl lan. Dyn ni syni'n fawr iawn ysadu'r Jersey mynd ennill ar Holstein yn ail dau. Ond mae'n saff i weid na, ac ysadu'n perchnogaeth i fi. Fysa ni'n cydwyn at i fyna, Tom. Mae'r Jersey yn edrych yn anhygoel. O, wych. Mae'n fywch, mae fe'n fryd. Pan geid i'n dda, mae yn i'n dda. O, mae'n sy'n byd gwell i'r llygad. Mae'n wedi datblygu dda. Mae'n ôl y blynydd yn ôl, gallu bach wan yn y cefn, bach yn uchel yn y cwnt. Ond drychyd iawn am mae'n berffydd. O, di gael. Pan nhw'n sôn am balans, ynddi? Mae'r balans na i gyd, ynddi? Edrych chi chader iawn. A chader blan, tybod, Fantes fawr sydd o, ond dol wedi dod yn wych o loi, a mae'n dal i ddrychyd yn dda. A dal yn edrych yn ifanc. I brofi bod fi'n anghywir ar y diwrnod. Ond swn i'n mynd â bywch adre, wy'n cedi mae bywch hefyd yn eleni, yr Holstein, tyfod daw. Mae hwnna, a sy'n mynd sef ti fecso, allai di brynu rhywbeth bach gwerth arian, fydd hwnna llan o tanc i ti. O, fydd wedyn ni, yr un peth ysdyn. Mae'n llall dan drad bod. Carnich, a meddwl am bres. Nawr, mae'n rhaid. Mae'n rhaid. Peth cyntaf rododd y brenu mawr ym mhen Cardi oedd arian. Allai ni wedi stafod i'r ddwch, a ni gweithio. Ti'n mae'n hyfryd gweld beirniad. Mae ei cyrraedd fan'na'n hamddenol braf ac yn deud y pethau mwyaf cymen tywod, yn gryno am y gwartheg yma'n diwedd. Un peth yw cedi gallu neb beirniadu yn gymdeithas hwstens yn rhoi i beirniadu stoc yw y ddawn i draddodi beirniadaeth a'r unweddau bob bryd yn daclus ac yn drefnus. Rhywbeth gyda ni yn y fforddi'n gynnar iawn i wneud. Os ydy'n disgu rhywbeth bobl gogledd yn America, hwnna yw e. Oedden ni'n stefadio'r pif di llun, a dyna un peth oedden ni'n golli. Oedd neb yn rhoi tresymau yn pam oedden nhw, a mae dwi'n meddwl, mae fe rhywbeth sydd eisiau cael ei wneud. Mae'n cofio yn ydy, mae'n difeirniad o beth i'r cilch sy'n berniadu i gyd, ti'n fawr. Os dweud i ben y cyfiawnhau beth ti'n ei wneud, geid i loni, ti'n fawr. Geid i loni. Sa'n siŵr ddod yn cytuno ti? Cant a cant. Ond geid i loni. So please, when these two cows move forward, they should be able to support the need because these are all five individuals, all five of them. Mae'n dangos yr Holstein mae'r i gore heddi. Technic dangos yn dde. Cyffwrddus, y fywch. Mae'r fywch yn hapus yn di. Rwy'n i gymryd y microfon wrth y beirniad. Chwarae teg iddo fe. Diolch iddo am roi clasur o feirniadaeth. A mae ym mynd draw. Felly fi'n rhaid rhoi fewn i chi to boes, mae chi sy'n iawn. Na, mae'n neis mi lawr mae'n rhaid, dim ond ela, hwn i wisi, ti'n fawr. Beth hyfryd am y gwaith i'n feriadu, yw ala dwy fiwch yma sy'n rhaid ar graff, dim yn siŵr. Mwy ddim yn gwneud wisi ddoi, o'n i'n bwyd. Hys, mae fe'n edrych ar y Jersey, a'r Holstein. Yr un peth dwi'n cael i, ti'n fawr ti... Hys, coi'n mynd. Hys, le mae'n mynd. Coi! Mae'n fiwch dda! Jersey yw'n ar cil wobr, mae'n siŵr. Snaith iddo. Dal yn ymwyr llygad, dal yn iawn dau. Fiwch y beth, hyfryd y beth. Fiwch yn gynnyll i ddwa efo chi, mae'n siŵr beth. Mae pawb yn... O, mae dwy fiwch dda yna. Ti'n bod, mae rai ti gael y drama yma. Mae beth sy'n neud. Ti'n bod, ti'n codi bod yma gweld i'n bwrw. Beth yw glawch?
Di o ddim. Dda bod e fi o'n i'n ddysgwyl e, chydig o fusoedd yn ôl o'n i'n trengi yn blaen o bo. A te bod diw hwn... A mae'r hau dal yn galw yn grif amdano fan nawr. Oes, oes, diw hwn ddim mynd i'n lladd ni. Na. Na, diw hwn. Cafryd o beth, canlyniad. Fel ia, tad a mab yna. Tad a, ie. Falle bod i'n ab, ond mae'r tad sydd wedi ennill. Wel, dyna ni hanes yn gael ei greu eto. Ddigwyddodd hwn llynedd efo teulu yn Antobwla yn dod. A mae wedi digwydd efo teulu trwy gibilen ni eto. O, wy wrth y modd. Anhygoel. Wel, dyma chi fraint cael siarad ar hefyn trwy gibilen. Hefyn, llawn gwybod chi ddim awr i ti. Diolch yn fawr. A mae'r iechyd yn well? Wedi lot yn well, roch y fawr. Da iawn, a wedi gwellau heddi, siwr o fod yn diwedd. Wedi dod... Ti a'r mab? Yn mynd rhannu'r pen cymwriaeth. Oeddi donno special a ddoi ni dod i brig a especially y lawr yn bilth fan hyn. Mae'n meddwl o siw gwmynd i'r teulu a nill yn rhoi Welsh. Siwr o fod. A chi wedi gwneud lawer tro ac wedi gwneud hynny efo i'r ddas bob amser. Oeddi. Colli ni ennill i chi ar y brig. Oeddi. Mae safon mo uchel. Mae nhw dod o dros y wlad i gyd. Mae'n special a wna i ennill fan hyn. Ardderchog. Diolch. Gwaith teulu. Ie. Yeah. A mae chi yma os blynydd ewi bown o Gagair a Ifan. Mae fe yr un enw o'i hen dda ci. Ydy. Ond llong gyfarchiadau mawr i ti. Ifan. Llong gyfarchiadau mae'ch geni. Dachdai. Wyt ti yn hen grwt bach wedi bod yn dechrau. A nawr ti'n dilyn dy dad heddi yma ben Cymhwriaeth. Oedd yw'r si i'r feddi gen ti? Oi. Lot o presio yn hynny. Oes. Ond na, neis dennill ar y Champion Reserve. Y roi'n o'ch chi yn ennill y pencamwriaeth ar Cyl Wobr. Ie, dwi ddim yn digwydd yn aml, ond pa mae'n digwydd mae special feeling fel yma. O, ti'n gwybod, llongyfarchiadau mawr i chi fel teulu. Thank you, diolch.